Dobar dan! Danas ću snimak snimiti o imenu Aleksa koje me je jedan od vas zatražio. Aleksa je inače izvorno grčko ime, umanjenica od imena Aleksandar, što znači onaj koji ljude brani. Najbliže staro srednjovjekovno, odnosno rano srednjovjekovno ime koje je domaćeg porijekla, koje ima isto značenje, jeste ime Ljudebran, koje je veoma rano iščezlo, tako da o njemu imamo jako malo zabilježenih tragova, ali postoji. Ljudebran znači neka ljude brani, a Aleksandar jeste branitelj ljudi. To je približno, skoro isto značenje. Razlika je u tome što je način na koji su nadijevana grčka imena imaju jedan zakonik, to jeste jedan obrazac, a imena koja su nadijevana od domaćih korijena imaju drugi način, drugo pravilo i drugi obrazac kako su kovana. Hvala, do sljedećeg snimka, zbogom!